Berat badan gua. Ah, gila. Motor siapa ini ya? Pagi-pagi udah manggal aja. Yang ojek apa nih? Hei, apa yang punya nih? Motor siapa nih? Pagi-pagi udah yang manggal di sini aja. Orang gak ada orang ini motor. Ngejogok di sini lu. Ngapain mau suka-suka gua, Sultan? Ngojek lu ya? Hah? Ngojek? Emang kenapa lu pakai nanya? Kagak. Kalau ke ujung menteng berapa? 5.000. 5.000? Iya. Ke Permai? 10.000. 10.000? Iya. Terminal Pulau Gebang. Berapa tuh? 9.000 aja buat lu mah, orang susah gua tahu. Iya. 9.000 ya? Iya, kasih ya. Oh, dananya doang, Pik. Iya. Gue nanya doang, gua ada kali mau naik. Gua lagi belum dapat penumpang. Soek buat si Opik. Dit, gue itu. Salam, mana sih lu? Sekolahan. Ngapain? Berulang. Oh. Pak, Bang Pik mana? Opik? Iya. Tadi di dalam? Emang apa? Dalam. Iya. Mana sih orang? Hah? Hah? Duit. Gua apa belum dapet sewa, belum duit aja lu. Nih tuh, menggoceng-gocengnya. Iya. Ini motor lo? Motor gua. Emang motor siapa? Lalu ngapain itu? Nangkep dia. Jangan dia anak gua. Ojek. Kan tadi mau nanya harga. Buruan. Nanya harga udah ketahuan. Goceng kan? Ayo pegangan. Bang. Gua ngojek dulu ya. Dapat pemanis. Gua ketiba masih Opik. Dia nanya-nanya katanya gojek juga. Ya, elah di Opik baru sewa belum dapet. Itu gojek-gojeknya di bawah sama bocah.